Wi, Ngapain apa wi? nang jadi dingah cicingnya bong rengkang nih di sisi. Ini, Wah, tosnya di sisi pasti ada pasien main. ini. Ya udah tikon nih. Nanya mahal persen aku nih. Kira tipis-tipis nen. Gus, benar ki jerone badan apa? Nah, Diki ampun jerone. Oh nggih Gus. Jero, jero, jero. Wenten api. Iki pasien iki. Riki. Silam nih. Pinapi. Jerone cari ki. Man Riki, wenten api seniwangan iki. Mungkin tiang niki je. Sing aku laku jero. Ini pak. Nggih. Ini. Wah, yang masalah saya laku itu. Ya alo, jadi jeruk kalau nulungin. Yo kentan ampun. Aliang tiang cewek limo nggih. Wah, jangan limong oleh cewek. Bersih kan Kang Wang. Persen ngalah naik ya. Siki kan sampun. Jaga iklan mulus. Bah, sing tawai rago sing laku-laku sih. Kuluk-kuluk nasne. Masalah gitu dia kini gaya tuh. Kan malu canang sesari. Oh, sehari ini jero. Kidik gen ampun 100.000 kan. Di mahal jero. Bak man persen jadi ragu nih. Wah, tuh nak bu mudah tuh ada nih. Mumpung diskon biasanya nak 300 nih. Nggih. Iki wis mana? Ki apa jero? Pasti sakit basahnya tuh. Nggih jero. Mun sing kan tiang niki jero. Wah, tuh mulu nak bu mah celap ada nih raja nih. Pasti ngalih-ngalih nih kini kang ngalih luh nonong. Ada tawang apa jero? Nggih. Ada bisa tawang jero. Letak masalah kecil gitu. Bobalan terkenal nih 50 meter dari sini. Nyen sih kenal jero balian ateng. Kan jero nggih. Nih. Nah, jadi banyak bekal bensin. Iya. Ini kok. Nah, ini ke jero. Play mantra play. Nih. Jadi ulang menurun cepok ngidam nih jadi. Nggih jero. Ah, jadi ketat, Bok. Jadi sini coba buka nih jadi. Posisi nih. Nah, pilih ki jero.
nih bomadan pipis bolong Rejuno. Ijan jero, ijan. Iki Sik semua jero, sik semua. Oh niki alami jero. bebas dan wentan alangan api nih kok. Jangan pamit ngomong nih. Lalan nggih ring margi. Sana tiang ijo niki. Iki. Anjir nih. Yes, agama persenannya nih. Jangan pada masekat ini. Terus kan. Wah.